Halo, kita lagi di Curug. Nih, Curug Citambur, Cianjur Selatan. View-nya keren. Liatin lo. Ayo. Mana? Apa-apa. Halo, Ayo guys, kita mau makan. aku mau makan. Kita piknik di sini di atas gunung. Coba lihat makan apaan. Kebetulan dari mama mertua. Biar nggak jajan. Enak banget ya. Nasi. Nasi timbal. Makannya pemandangannya keren banget. Oh, Jangan dulu. Spesial. Wow, gila sih ya orang. oh pete. Gila nih orang.